Merhaba arkadaşlar. 3 gün önce Jihyun'un doğum günüydü. Bugün Jihyun'un ve yakınlarının attığı postlara bakacağız. Bunlar Jihyun'un attığı postlar ve Twice grubu Jihyun'a çok güzel sürprizler yapmış. Bu da Twice takımın Jihyun için attığı post. Şimdi size Jihyun'un doğum günü partisindeki videoları göstereceğim. 나는 birthday queen. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? İyi ki doğdun Jihyo.